Zogam khanto Tedim vai a tamzaw Tedim a teng, Tedim a inn le lo neiten Tedim pen hong kibuai saksak ding kideih lo maw. Ko Tedim tualsuak, Tedim a khangkhia ka hih ciang uh tua hanga Tedim vai ahih cianga kin lo thei lo e. Hih tawlanzi vai tawh kisai bia deihte i peka gawl ut lianga na dong ko na ki-awng awng khin in. Tulai khang a lem loh ciang, bacei a, a lem ding dana om siam kik hi lele maw. Paw ci dana kiom toto hin. Tulai taka Zogam Tedim khantoh nading vai deih lua a it galkap tampipi om a, mipi na taitai sak uh sang. Maw, Zogam khantoh nading a deih a mipite nong taitai, na taitai sak uh sang. Zogam it a kinei thau tawi teng khempeuh Zogam pan na taikhia leu cin, ai Zogam pen khangto in a, lungnopna kingah in a, kikhangto baih zaw ding hi cih. Hih pen kician zaw hi. Bang hiam cih leh galkap pumpi do hang lah, amau Zangkong lamate do lo hi cianga hih Tedim i do do hang cikmah hong kikhel lo ding. Singdawn singbul sat loin a dawn teh, a dawn a teh neng khawng i satsat i lawh lo hang a si, a kung a si ding hi lo. Tua hi cianga Kawlgam hong kikhol to le Tedim khawng ei buai kul lo, automatic a hong kikhel ding maw. In tua thei leu cin go do do ding hi lo, kitha luangkham a sihsih ding zenzen lo. Minam it a a si ngam, minam it a thong kingam cih khawng sang, minam it a lungnuam taka minam le gam tawh om hithiat ngam, mipi in lungnop nading, gamdaih nadinga a makaih nuam, tuate khawng in hong makaih le dingin a taktaka Zogam i buaina pen Zogam mi it cin a si nuam, thong khawng a kia nuam, a mi that nuam cih pian i ve khawng makai a nei cianga kibuaibuai. In makai a i om leh a si nuam khawng hi lo ding, thong kia nuam khawng hi lo ding. A zenzen a lah bang lo khat i tua le lah thuak ngam cih ciang khawng hi bek ding. Ko a si ngamte hi ung, thong kia ngam hi ung, hong kamtam kei un, a si ngamte hi ung cih bang mawkmawk tawh i gam khangto thei lo ding maw.